Jesús el Nazareno. Oh, la saeta al cantar al Cristo de los gitanos, siempre por sangre las manos, siempre por desenclavar, cantar del pueblo andaluz que toda la mayores, o no eres tú mi cantar, o no puedo cantar ni quiero a este Jesús del madero, sino al que anduvo a mar, o no eres tú mi cantar.
ni quiero a este Jesús del madero, sino al que no anduvo el mar. A Jesús Nazareno. Lo conoció Pilatos, aquel presidente romano, dentro del palacio de la archipresidencia. Condeno y sentencio a Jesús, llamado de la plebe Cristo Nazareno y de patria Galileo. Dios de la ley maicena, contrario al grande emperador Tiberio César. Y pronuncio por esta que su muerte sea en cruz. Aquí congregando y juntando muchos hombres, ricos y pobres, por toda la Judea, haciéndose hijo de Dios y rey de Jerusalén. Entraré con ramos y triunfo en la ciudad de Jerusalén. Y mando a mi primer centurión, Quinto Cornelio, lleve públicamente por la ciudad a Jesús Cristo. Ligado y azotado, y que sea vestido de púrpura y coronado de algunas espinas. Con su propia cruz en los hombros, para que sea ejemplo a todos los malhechores. Sean llevados dos ladrones homicidas. Saldrán por la puerta sagrada, ahora llamada Antoniana. Y que lleve a Jesús al público, monte de justicia, llamado Calvario. Crucificado y muerto, en el cuerpo en la cruz, como espectáculo de todos los malvados. Y sobre la cruz,
Se ha puesto el título en tres lenguas, hebrea, griega y latina. Diga, Jesús Nazareno, res judeorum. Uno de cualquier estado se atreva a impedir la tal justicia por mi mandada. So pena de rebelión al Imperio Romano, dice Yo, Poncio Pilato.